Николай Михайлович 1970 сыллаахха Ньурба Мархатыгар тырахтарыыс идэтин баһылаан, Боотулуу сопхуоска үлэтин саҕалаабыта. Аан бастаан МТЗ 12 тыраахтыр уруулугар олоруоҕуттан, лоп курдук 50 сыл ааһа охсубут. 73 хаарыгар сылдьар тырахтарыыс билигин да олохтоохторго ыраахтарын чугаһатар, суохтарын баар гынар тутаах киһилэрэ. Тыраахтырбын пускаһан уларыппытым, ыстатыанна эстакыммытым. Онон пускаас тыаһаабат. Хэттэ сыллаатыраахтырбы. Онтон уларыйан ити хопхос хопхос саҕана ылыллыбыта. 1975 сыллаахха пятилетка күрэҕэр бастаан үлэ албан аата үһүс степеннээх уордьан ылбыта. Онтон тэбиэһирэн өссө үрдүк ситиһиилэнэн нөҥүө сылыгар норуоттар доҕордоһууларын уордьанынан наҕараадаланар. Онтон чэ куруук бастайаанна тыраахтарынан үлэлиибин. Билигин даҕаны бу көтөрдөөҕүнэн боотулуунан отторун мастарын таһабын. Урут оттон манна көтөрдөөххө туох хопхос саҕана иэдээн элбэх киһи баар буоллаҕа дии. Эдэр ыччат пиэрмата диэн үлэһит оҕо онно мин подраздааччык тиннэ тыраахтынан уу баһааччыбын. Дьоо буолааччы үлэ дьэ тымныыга. Тымныыны буккуйан бодобуос массыына оннугар тыраахтынан уу баһыллааччы. Высокобоһо манна тимир. Хеттуону сыллартан сылдьар тимир көлөтүн харыстаан, кэмиттэн кэмигэр өрөмүөннээн, уларытан-тэлэритэн билигин да сүүрдэ сылдьар. Үлэ үөһүгэр оргуйар уот кыһыл тыраахтыр бүгүн эмиэ кыһыҥҥы от тиэйиитигэр айаннаата. Василена Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.